Tak, to je ono. Naťahni sa, tam bude chyt, poď. Dobre, máme. Tak, tam máš madlo, poď. Tam je, to je ono, poď. Prestup si nohami doprava, to je ono. Opa! Poď, postav sa na tú nič neurobí. Dáš, poď. Poď, a tam máš madlo, poď, postav sa, poď. Poď. Ešte, kúsok a... A dobre. To je malé. Prídeš na to. Dneska lezeme na Krovčích vrchoch. To je jeden chalanisko, to je Ríško. A zistíte, aké ťažké to je. Hľadaj si tie uchyty. Nedá sa s rukami? Nahmátaj s rukami, či sa... Môžeš si oddychnúť, no. A je to hore, to bude. No. Ja im natiahnem. Desanka, zoberieš mi pilbu? Za rohom.